Tikulandireni kuno kumpamantha kwatiye Malenga Chanzi kunkhota-kota pomwe tikupitirira kupanga program imene ndi program yopatsa chidwi kwambiri. Tinganene kuti kwa nthawi yoyamba izi zimene zikuchitikazi zachitika tsopano kupherezera nkhani tikukamba pano ndi ya insurance. Programu iyi akutipatsira ndi National Economic Empowerment Fund Limited monga tanenera muja. Ngongole za Neef anthu mukamatenga mumayenera kupereka insurance masiku ano pali ndondomeko yonena kuti mukatenga ngongole ija mapereka chikole pa chikole chanu chija amafuna kuti muyikepo insurance muchichite insure chikole chija ndi cholinga choti zina zake zitazachitika muzaonepo imira a insurance aja azakhale ngati kuti akulowererapo. Ulendo uno chimene tabwerera kunoko kumpamantha ndi chakuti a insurance yo CIC insurance alowerera nkhani pamene akupereka ndalama apapa kutsogolo kwangaku kuli chimenechi ndi timanena kuti damage cheke choyerekezera ndi cheke chimenechi pamene pandikuona kuti pali amount ndithu 9,450,000 kwacha. Ndalama zimene zikupita kwa akulu awawa amakiloidi jere. Amakiloidi jerewo ndamene ndili nawo mprogramu ino pakali pano ngati mlendo wanga. Ndikulandireni bwana Makiloidi jere. Zomo kwambiri tingokweza pang'ono dzinalo ni McLeod Jere. McLeod Makiloidi. McLeod Jere. Tione apa. Koma apa sana lili akuisetu. McLeod Jere. McLeod. Okay, McLeod Jere. Ndithu. Ndi amene akulandira ndalama imene ndalama injanu sa. Ndalama imene ibwana ndi anga ndithu. 9.4 zopasa chidwi ndiyeno ndamva kuti nkhani kuchokera kutali. Inu yoti fotokozereni nkhani kuchokera pati. Ineyo ndi mmodzi mwa alimi anzimbe kudwangwa komanso mmodzi mwa beneficiary kali kuti client wa Neef anatenga ngongole kangapo. Ulendo ndi wachiwiri. Ulendo umene munatenga ngongole? Ulendo huu natenga ndalama yokwana 7,500,000. 7,500,000. Programu yake naliyoti ndilime nzimbe komanso ndilime mpunga. Ndiye ndalama yontaira ndira nadzera ndira ngakhemukidwa pang'ono pa 4 February. Ndinagula fertilizer kutira munda kugula ma herbicide. Imene inali ngongole ija ya zipangizo za ulimi. Zipangizo za ulimi. Farm inputs. Poyamba natenga business nana kuti ndipota kabwezedwe kake mabe nabweza ndithu nthawi yake. Namaliza ndi nazapimbaso ya farm inputs. Ndithu. So imene tabwerera pano ndi ya farm inputs. Tabwerera pano ya farm inputs. Imene munatenga 7.5 million. Kuti mugula fertilizer ndi matenga ngongole magula fertilizer mayamba kulima. Zaida bwana. Ndiye tisanafike kumene kuti ndamba kulima napeka so insurance. Ngongole yonse natenge napeka kale insurance ku bungwe la CIC. Tsopano pamene popo ndi nkhani tili pano ndi imeneyo. Insurance imene mapereka kuti mwatani? Imene madziwa kuti ulimi mulima vuto osiyana-siyana kukhazutheka muna kugwa ng'amba imene munasingathe kuyizindikira kuti ubwera mafloods munga amene abwereramu. Ndiye uli ndi ngongole unapanga insure angongole ajawo sakang'ana kuti kunali ng'amba kapena unali mafloods afuna ndalama zawo. Komano pamene popo tadumpha kaye. Insurance mwapereka pachani pa ngongole pa chikole pachani pa malo olimawa pa mbewu pachani. Imene iyi napereka ku pa malo amene nimagwira ntchito. Chifukwa chimenecho sonapeka kuti nchikole. Ndiye nadziwa kuti chikolechi chikhale safe ndiye na chipanga insure chikolechi. So nkhani kuti timvetsese ndi chakuti mutatenga ngongole iyi ngongole za Neefizi amafunsa kuti chikole chake chikhala chani. Inuyo pa ngongole yanu iyi chikole chinali malo omwe mulima. Malo amene ndikuyimawo ndiye napanga sure kuti ndapanga insure malowo. So poteteza malowa kuti zita kuno nkunja chita zachitika munatenga insurance pa malowa. Pa malo amene ndimagwira ntchito. Chabwino. Kotera kuti chipepeso imene andipasa CIC insurance andipasa chifukwa cha malo amene aonongeka amene ndimalima. Ndiyeno itiye nino nayo nkhaniyo ndiye mwachita insure malo mayamba ntchito. Ndamba ntchito napanga zonse kuthira fertilizer kuthira ma herbicide. Malo akulu bwanji kodani? Imene ali 3.8 hectares. Okay. Ndiye inadzabwera mvula pa 27, 28, 29.
ndiye kunabwera mvula akankwatira yoti pamwe watu singayionepo. Kunali kuti mene momo mbewu ili pa size yani. Nthamene cha mbewu ili cha artist mwina ukalowamo uthobisika. Ndiye anabwera madzi oti chigwa chimene chocho padibe chimene chimaonekapo, muoneka mwina mtengo apo kwa mazimba yonse inayoti simaoneka. Ili madzi. Oti nutielekeze kulowa madzi. Ya isi ngalowa monso ngati ombezo kuti kupanga chonjo manjawa. Sudi nganaonekaso. Size ya inuyi. Madzi amene. Akankwatira kunali ngozi yopsa. Ndinapeza kuti madzi aja abwera atapita after 3 days. Zimbe jana ambaoneka. Zimbeyi? Ya, nambaoneka pang'ono. 3 days. Ya, madzi aja atakata tsopano. Kuti tikaonera kuti sono munda uja mbali modzi wagumuka. Wagumuka wajeka ndiye kuli chidanga nditu. Chimene munda watani waseseka wapita. Zimbe nayo tsalayo peza kuti kwabwera doti. Zimbeyo kuyikwidira. Ya ndiye muoneka nzimbe ndikumaoneka chido. Ndiye lotiro mwamwayi kuti nangopita kungopanga cover zimbeja. Zimbeja moneka ko pang'ono. Ya ngakhe zimbeyo pano payambo panga mashuti. Fai nagwa nkuuka ndiye apanga mashuti. Ndiyoti chachino singakolole yayi. Tena tikolole cha mawa. Ya ndiye pano naibra phone bwana athu Neef. Ya ndauza kuti no madziwa abwera zachitika zimene zapita zikuoneka koma chimene chinaoneka chinali chokuti no inuyo mwaduka ko. Ndaduka ndi complete zero. Pamenepa pali mbewu imene mwadzala kuchokera ku ngongole. Ndiwembeza kuti mbewu ndikakolola nena ndibweze ngongole. Ndiye nepeza kuti ngongole ija pano kudankhala ndiye tipanga bwanji. Ndiyebe nalipa mtima kuti I think napanga insurance. Pamene papa hafuna insurance. Yes, pamene paso. Ndena insurance imeneyi ndipange follow up. Ndipo yama napanga report ku Neef. Kuti akuluakulu monga mwamva nkhani ya mvula kuno. Kunoko yani lonse likudziwa. Ineso zalikhudza kwambiri. Nona ngozi yopsa kwambiri. Ndiye ine china ndi chitika ubwino kuti mwamwayi ineyo malanga business ngati yolima napanga insure CIC. Ndramake akankwatira ndikuzeni 277,000 insurance mina peleka. Kuli mwana kuti malowa ndi 3.8. Ngongole ndi 7.5 million. 7.5 million. Insurance 277,000. Sopano izi tukuzona ukusi. Imeku ndiye bwino kwa insurance. Moti anzangawo amene aluza katundu wambiri ineyo ndaluza inde zona kubeba anzanga aluza katundu wambiri. Moti mwina pala kuti popeza mphuno salota alakati katundu wambiri anali ma insurance ndiye kuti bweza anzanga sonawonso atathanzika. Zoonadi. Chifukwa president anazanena kuti kwa amene mwapereka loan kwa anthu a business yawa anthu akhanoni pasi mukambale nawo aluza zambiri. Yes. Athandizeni kuti mukambale kuti ngongole iyi mubweza bwanji. Yes. Komanso ngati ungatheke mwapatseka ngongole kena kuti nthamene akulira adzukire. Azathu ambiri ya business padu wangu analuza katundu. Analuza chuma. Magari moto. Seka ngati zabwino. Ndithu akankwatira. Kuseka chifukwa cha katundu ali apa. Katundu amene. So ndiyapa katundu ndoyo 9.4 million yabwera. Program yake njota. Bwana program yake yone kuti nangasi anthu anina oni ngongole. Nditenga gawo limodzi la ndrama iyi napatsa kwa Neef. Inayi imene itseleyo ndiyambe kupanga revamp malo amene aunongekawa. Komanso ndione kuti ngati ndingatheke ndipezeso kamalo kena kake ndigule. Ineyo ndi mlimi wa zimbe. Ndiye kandrama kanikuza chito choncho. Ndiye mwinaso ndipemphe pano pa MBC kudziko lonse la Malawi. Times ya. No times. That's right. Pa times pano tipempheko. Kuti ngati ena kutiona kudwangwa tona mavuto akulu kwambiri. Pala limi amene tikufuna tipange irrigation. Kugwitsa ntchito ngongole ya Neef. Takambana mabwana athu kuti artist anathamangitsirako. Chifukwa shuga amene anavuta uyu tikapanda kusamala avuta kwambiri chifukwa chake chitaluza ndali mambiri. Mwandikana kuti ali mambiri anapanga insure minda yawo. Ndeti panopa pakakhala macheke ambiri alimi aluza minda.
mbiri. So pano tibwere kwa inuyo kuti izi zachitika. Munkayesa chifasi tisanamizanepo apa simunayambe malandirapo. Ndikoyamba kumene. Mulankhula bwanji kwa uzano anthu chifukwa nkhani iyi ya insurance inali yovuta dziko lonse kwina kulikonse kumene Neef amapita akamalalikira uthenga wa insurance unali wovuta kuti ulowe pa ground. Inu ndi mmodzi nthawi imene amabwera nkhani yoti insurance munayilandira bwanji? Ineyo chifukwa ndimadziwa kuti ulimi wathu wa nzimbewu angakhesi zingonepo zimene zonekazi. Komabe atandiuza kuti ndalama yake insurance yake 277,000 kuteteze malo anu sina limbe. Okay. Chinanisangalatsa I think mwina sindizoli zikazobwera chani pa moyo wanga. Koma izizi ndiye mafunso lanu akankwatira kuti muli ndi mawanji kwa Malawi. Amalawi anzanga ngati mundu ona pano pa times insurance panopa ndiye yofunika kwambiri. Moti anzanga amene magalimoto awo apita pa garage abapo magalimoto mwina about 7-8 alakhala ali pa insurance ngati mwina comprehensive magalimoto onsewo akanabwezedwa. Ikuchokera ku bungwe limene la National Economic Empowerment Fund Limited tili ndi mwambo wapadera umene ukuchitika kunoko kwa Malenga Chanzi kwa kukhotakota. Ndi mwambo umene kayenera kukhala koyamba kuchitika mwambo wa mtundu ngati umenewu. Abungwe la Neef mogwirizana ndi kampani ya CIC Insurance ndi amene abwera kuzapanga mkumano umenewu kunoko. Chimene chikuchitika ndi chakuti bungwe la Neef kudzera mu kampani imene ya CIC Insurance ikuzapereka ndalama kwa maklayenti ake amene aonekeredwa ngozi kunoko kunkhotakota. Nkhani ya ngozi aliyense akuiziwa m'Malawi munomo inachitika ngozi yopsa kwambiri. Ndi mayankhula posachedwa pa ndi Amacloud Jere amene ndi mmodzi mwa anthu amene alandira cheke cha 9.4 million kwacha. Mpulogalamu ino panopo tsopano ndili ndi Apatsa Kadaluka amene ndi regional manager wa bungwe limene la Neef mu chigawo chinocho chimene amachitcha kuti Central East. Ndikulandireni ku program yathu bwana Kadaluka. Ano tathokoza PK. Kuli mwambo wopasa chidwi kwambiri pamenepa ndikuona magule ndi zina zoterozo. Koma nkhani yeniyeni ndi yakuti kwa nthawi yoyamba inuyo abungwe la Neef mwabwera ndi awawa a CIC Insurance pamodzi ndithu kuona machekewa macheke atali ndithu. Ndeti mafuna ndimve kuchokera kwa inuyo mwachuchuchu so nkhani ili pano ndiyotani? No, tathokoza at times kuti mwabwera kuzachitira umboni mwambo waukulu umene ukuchitika pamenepo. Nkhani ili apa ndionena zoti makasitoma athu amene anatenga ngongole ku Neef anauzidwa kunena kuti zimodzi mwa zinthu chimene chikufunikira kuti atenge ngongole ndikuti apange insurance makatundu awo amene anayika ngati chikole. Ndicho linga chonena kuti china chake chitachitika pa katundu uchi adzapezepo lilira. So mwambo umene mukuona lerowu ndi mwambo umene tikupereka ndalama kwa makasitoma athu amene anakumana ndi ngozi imene inawononga makatundu awo. Monga mwalonjezano limene linalipo poyamba paja tabwera tsopano kudzapatsa ndalamazo. Tsopano chimene chikupasa chidwi ndi chakuti inuyo nthawi imene mabwera mmalengeza zimenezi zoti chonde chikole chilichonse chimene mukutenga muziyikapo insurance mpaka na kunoko kumabwera kwa alimi amene wawo inu munali mutalota kuti muzakhala zoteresa. Mukhoza kundichitira umboni akankwatira kuti ku Malawi kuno nkhani ya insurance aliyense amakhala nayo ndi chikayiko. Ngakhale magalimoto anthu akamakhomera amakhala nayo ndi chikayiko. Aliyense anali ndi chikayiko mmene programu inkayamba. Ngakhale enake wa makasitoma athuwa sanalinso okhulupirira kunena kuti china chake chikadzachitika Neef pamodzi ndi CIC zabweradi kuno kudzatipasa ndalama. So chikayiko chinalipo kwa wina aliyense samakhulupirira kuti zinthu zikadzachitika ngozi itati ibwere mwadzi ngozi ndi ngozi palibe amene amayikonzekera. Koma insurance imangotikonzekeretsa kuti tikhale okonzeka kuti ngozi ikadzachitika tizapezepo lilira. Aliyense samakhulupirira ngakhale iwo enake onso anali odabwa
kuuzidwa kunena kuti tikubwera kuti tidzakupaseni ndalama yachikukutamisa. Ndino mwachita ntchito ija mwalengeza ndipo anthu chifukwa chinali chokuti afuna amayenera kutenga insurance. Chifukwa choti inu ngati Neef mumadziwa kuti kumbuyo kwa insurance kuli zabwino. Ndiye chaka choyamba chomwecho choti insurance khomani ngozi ndikuzachitika ndi imeneyi. Inu munachita ndira bwanji nthawi imene ngozi imeneyi imafika kudera konoko maganizo ana analota munali ndi nkhawa zotani ndi mantha otani komanso ndi chiyembekezo chotani pa nkhani iyi ya insurance chaka choyamba? No, nthawi imene ngozi imatipeza monga wina aliyense ngozi ikampeza amakhala ndi nkhawa yayikulu kuti koma ndi zidithera bwanji. Tinabwera kuno kukhala limodzi ndi makastoma athuwa kudandaulira nawo limodzi ndi kuona kuti kodi kuonongeka kwa katundu wawo kunali kotani. Tinafotokozera azathu a CIC amene tikugwira nawo ntchito ya insurance ndipo ndi chitsimikizo chimene chinalipo poyambirira pomwe kutsopano tinamba kukhazikika mtima kuti chifukwa chonena kuti tinali ndi ndondomeko ya insurance kutsogolo kuno anthu wasopano tingopanga masamu nkuona kuti katundu amene onongeka ndotani nanga ndalama zoti tapase ndi zotani. Ndikuchitika kwa izimu ndipo ndikhoza kuona no chifukwa chimene mwaita kubwera kuno kuzakhala ndi mwambo wakulu ngati umenewo. Chiyembekezo chanu kupita kusogolo kuti no anthu apitirire kuyilandira bwanji insurance umenewu ukhale umboni kwa makastoma athu onse amene tili nawo pano ndi amene akuyembekezera kubwera kuti azambe kutenga ndalama za kuno ku Neef. Kunena kuti ndondomeko iyi ya insurance yabwerayi ndi ndondomeko yokhayo imene izithandiza Neef ndi makastoma athu omwe pa nthawi imene papezeka ngozi. Ndalama ya insurance ndi ndalama yochepa kwambiri imene customer amapereka, koma pakakhala zoti ngozi ija yabwera china chake chachitika ndalama imene amalandira ndi ndalama yambiri imene imamuthandiza iye uja kuti business yake isaime ndi kuti so asalephere kubweza ngongole ndi kuti china chilichonse moyo mwake chizitha kupitirira. Pano tili tsopano ndili ndi gulu limodzi mwa magulu awiri amene alandira chipepeso chimenechi kuchokera ku bungwe la Neef kudzera ku kampani imeneyi ya CIC Insurance. Chimene mukuona nacho apachi ndi chitsanzo cha cheke chimene gulu limeneli lalandira kuchokera ku bungwe la Neef kudzera mu kampani imeneyi ya CIC Insurance. Ndikati ndolesese bwinobwino apa pali cheke ichi cha 8,132,535 kwacha imene mamulumuzana ayima apawa nkhale mutati mwaone bwinobwino nkhope zawo zokayaza kuyakayaza tani koma anthu anda achimwemwe chifukwa ndithu matumba mawo malowa ndalamazi. Tsopano poyambirira amene andiyandikirawa ndi achairman agulu limeneli ndimafuna kuti sala mudzitchule dzina nokha mutiuze bwinobwino dzina la gululi ndi nkhani ya gulu lanoli. Zikomo kwambiri. Ine ndi Chipililo Benesi, chairman wa Tigwirane Manja. Kuti zifike apa tsopano titadandaula kwa insurance adale kuti ife pachadatenga ndalama zanu tikuganizirani kuti nanunso mupeze potani kodi poyambira ndi pamene kwabwera cheke cha 8 million. Tsopano inuyo ndikufuna mundiuze zoona inu kumene mmakhalako ndikumaganiza kuti inde tinachita insurance 500 yakuti ndalama mmaganiza kuti zituluka mmaganiza ndalama zake izizi. Ayi ifeyo sitimayembekeza chilichonse chifukwa loko za insurance ife sitimazidziwa koma no chifukwa cha ngongole ya Neef nimene titisa insurance moti izizi ni zinthu cha mtengo wapatali. Tsono anthu ake sinu nomwe amene mbasisi zikata kuzaza moti pa nthawi iyo timuone ngati kuti pa 3 million ipo tikamacho saposo kandamakera timuone kuti apa kulibera apa koma lero lino taona phindu lake ndi ndi ndalama ndi imeneyi yabwera. Programu yanu no ndiyotani kupita kusogola ife ndalama ilandira ndi manja awiri. Ife programu yathu idali yonera kuti ulimi wathu ukaenda bwino tinali masomphenya akuluakulu amene timafunisisa chifukwa timafunisa gulu lathu lisafere njira koma ena amene amachita mantha ni Neef atengere kuphunziro ndi timafunisa tipange zikulu ndi imene yabwera ndalama iyi ife tayilandira ndi manja awiri ndipo ndalama iyi tayitenga tayikasonga tipagulu imene panopa tifuatira imene awo ulimi wanthilira ndi cholinga choti ndalama imene tili nayo ngongole iyo tithe kubweza tikabweza maganizo athu noti mu September mu October tifuatira tipanga apply ndalamaso ya ulimi
imene tilimeso chifukwa mwina nyengo sizifanana ya mwina zidzasintha kusogoloko. Ndi gogo amene azayimira atiyewo timve kuti iwowa azitchule okha. Gogo, auzeni amalako. Ine ndine tiye ikalimanjira amene nili ni dera langa koma ndikugwirizira mpando wa malenga chifukwa kuti kulibe munthu amene ayang'anirani ndiye boma lidanoza kuti amba wagwirizira. Zomveka. Nkhani ndi imene tabwerera kuno atiye kuti bungwe la Neef kutachitika ngozi ija anthu amene amangongola ndalama zija amauza kuti azitenga insurance. Zotsatira zake ndi zitabwera kuno taona kumacheke akuluakulu atatu. Inuyo ngati mwini dera mukumva bwanji ndipo mulankhula mota? Ndipo ine ndinosangalala kwambiri ndipo moyo wanga sizinachitike yani moti ni thokozi ICIC popereka insurance kapena check chimene anthu alandira fango zimene idakhutidwa kuno kukhotakota idali yayikulu kwambiri. Munganene potsiriza kwenikweni mawu anji kupita kuboma komanso kupita kubungwe limene la Neef kuti zinthu zathu ngati umene uzachilendo zikumachitika kuti munthu ndithu kuonekeredwa ngozi uli ndi ngongole ndikuzapereka chipitiso cha nthu ngati umene? Poyamba ni thokozi Neef chifukwa iyeyo ndi idapanga mgwirizano ni insurance. Moti imene adapangirana mgwirizano na insurance iya zimene zizothandiza kwambiri moti nengopempha magulu enawo nawo sapange ngati imene anizi apangira chifukwa ngozi sidziwika kuti kubwera ngozi moti imene zidachitikira papa moti ndinothokoza kwambiri moti boma aziliuza ma NGO ena amene akamabwera azikhudzana ndi insurance ndithu zikomo kwambiri. Pamene tikubwera kumapeto kwa programu yathu iyi ndili ndi board chair bungwe limeneli la National Economic Empowerment Fund Limited amene ati aombe mkota pa zonse zimene zachitika pa tsiku la lero imene ndi nkhani yopatsa chidwi kwambiri. Chair Bwana Ntema, tinali ndi tsiku lokoma kwambiri makamaka mu mbiri ya dziko linolo kuti tikakumane anthu pagulu ngati chonchi kuti akuti kampani ya insurance kampani yokongoza ngongole ikubwera kuzapereka ndi chinthu chachilendo kwambiri. Ngati chair wa board ya National Economic Empowerment Fund poyambirira tisanalowe mkati mwa nkhaniyi mukumva bwanji? Ineyo ngati chair wa kampani ya Neef ndiosangalala kwambiri chifukwa chonena kuti ichichi monga amene mwanenera mucha ndichoyamba kuchitika mu mbiri ya dziko lino kuti kampani ngati imeneyo CIC igwire ntchito limodzi ndi kampani yopereka ngongole apite akapereke macheke ngati imene zayendera. Chimene chiyo ndi chinthu chapamwamba kwambiri ndipo ndichoyamba kuchitika dziko muno. Inuyo nkhani ndi yayitali tiyesesa kuyifupikisa koyambirira kumene mmaganizira zoti insurance ndiyofunikira tichite partner tipeze kampani imene tizigwira nayo ntchito munakwanisa bwanji kusankha kampani ngati iyi? Ndikufunsa choncho chifukwa cha nthawi imene yatenga nthawi yaying'ono kwambiri kuchitikire ngozi kuzafika lero ndalama kumaperekedwa zikusonyeza mphamvu zina zake zimene kampani imene muchita nayo dilo komanso kuthekera kumene ali nako. Zinatheka bwanji kuti mukaloze iwowa? Mbali yayikulu ndiyoona kodi zolinga zathu zikugwirizana bwanji ndi ma products amene kampani iyi ili nayo. Kuteroku kuyang'ana kuti kodi iwowa kugwira ntchito kwawo kagwiridwe ka ntchito amagwira bwanji. Mbali imodzi imene tinayang'ana kwambiri ndi changu popanga respondi zikachitika. So mutha kuona kuti sipanapite nthawi yayitali kuchokera mmene inachitikira ngozi cha mu February
kufika panopo kuti apezeke kuti ayambakale kupereka ndalama kwa anthu onena kuti zachitikiracha. So mbali imene iyo ndimene tinayiyang'ana kwambiri zedi. Kutelo pali mgwirizano umene ulipo pakati pa bungwe la Neef ndi bungwe la CIC umene watipangisa kuti tibwere kunoko ngati Neef ndi CIC kuzakomana ndi anthuwa ndi kuwapatsa ndalama zawo. Ndiye kufunikirano kwa mwambo kubwera poyera ngati apapa ndikumaonesa macheke atali ngati amene macheke aja ndalama atali kwambiri. Kufunikira kuti nokubwera muzimuno kugulu kwa anthu kumene kwachitikira ngoziko ndikuzapereka machekewo ndikotani. So akankwatira nkhani ya insurance tikatengera ndi pamakhala amati premium insurance imayamba ndi premium. Ndalama ija ikamaperekedwa premium ija imaoneka ngati kuti ukutaya. Kuti ifeyo tikafikane kuti tiyalimbikitse amene akutenga ngongole kwa ifeyo kuti pakufunika mupereke premium apa nkhani yake si imakhala yayifupi, imakhala yayitali. Kuteloku kwa ena timachita kuonjezera pa ngongole ija. Akati ndifuna 1 million ife ndikuonjezapo 20,000. 20,000 ija ili ya premium ya insurance kukhanga tikuwalimbikitsa. So kubwera poyerako cholinga chake ndichonena kuti ena amene amakayikira kuti mina tikuononga ndalama aone kuti sikuononga ndalama. Ndithu kuteloku ndalama zimene tapereka zija tapereka kwa amene anatenga insurance ija. Koma alipo ena kuti sanatenge insurance yo sanatenge koma zinachitikiranso. Sanatenge koma zachitikira. Koma amene achi sitingathe kuwatenga CIC kuti ikapatsaninso awo siziyenda choncho, sizingaende choncho. So uthenga kupita kwa anthu chiyembekezo chanu mmene zachitika izimu pomaliza kuti mwabweradi machekewo akuoneka ndipo ndayankhula nawo anthu amene alandira macheke amene miyoyo yawo ndi anthu okondwa ndipo ali ndi chiyembekezo choti palibenso kuyima zochitika zawo chifukwa cha ngozi pamene ena amene muneneramo amene sanali mpulogalamu ngati imeneyi pali mavuto. Ndiye muli ndi chiyembekezo choti kupita kusogolo nkhani ya insurance iyenda bwanji komanso uthenga wanu nokupita kwa Malawi onse pakufunikira kochita insure katundu pachina chilichonse chimene uchita. Ndimafuna mulankhule mawu amenewo kwa Malawi amene akutionera. Chamawa asichidziwika. Nkhani ya insurance ndiyonena kuti Malawi sitinafikepo kuti tiyitenge kuti ndi nkhani yofunika kwambiri zedi. Koma nkhani ya insurance ifochona kuti chamawa sichimadziwika ndiyofunika kwambiri zedi pachina chilichonse chimene tikuchichita. Tikatenga insurance pa chizungu timati ili ngati risk management mitigation measure. Risk mitigation measure kusonyeza kuti ngati waonekedwa ngati unali ndi insurance upita ku insurance kuja akakupatsa ndalama kuti uone poyambira. Ndialimbikitse kuyambira maclient athu a Neef kuti akabwera a Neef ndikukulimbikitsani mutenge insurance, vomerani tengani insurance chifukwa chamawa sichimadziwika. Kwa Malawi onse titenge insurance pachina chilichonse chifukwa chonena kuti moyowu sumadziwa kuti kodi mawa kubwera chani. Risk imakhudza wina aliyense, siyang'ananso kuti kapena uyu ndi ndani kapena uyo ndi ndani, imakhudza wina aliyense. Ukakhala kuti uli ndi insurance ngati wakumana ndi china chilichonse ngozi ina iliyonse a insurance amabwera ndikukuthandiza. Kuteroku lero lino taona Amalawi anzathu atapindula polandira macheke atali chifukwa choti anaona kutsogolo ndikuona kuti kutsogoloku sindikudziwako nditenge insurance ndiziteteze. Kutsekanso kwa programu yathu yapadera imene imachitikira kunoko kwa Mpamantha kwatiye malenga chanzi kunkhota-kota kumene kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya china chilichonse mdziko munomo a Neef abwera ndithu ndi kampani ya CIC kuzapereka compensation kwa anthu amene anakumana ndi ngozi. Amalawi anthuni
insurance ndiyofunika ndipo lerolo aliyense amene waonera program imeneyi sindikukhulupirira kuti mukayikiranso zakufunikira kwa insurance pachina chilichonse chimene mmachita. Zina langa ndi Patrick Kankwatira, malo mwanzanga apa Howard Dzingo. Mukhale ndi tsiku labwino. It's about time. Emerging Insights, a magazine show by the Malawi Liverpool Welcome Program, MLW. So as a start today, we have guests in the studio to help shed more light on the study. Welcome to the program. Thank you. First of all, can you please introduce yourself and your position at the Malawi Liverpool Welcome Program? Okay, I'm Dorothy Gazembe, a study coordinator for Lung COVID. And I'm Gloria Kapira, I'm the PhD student under the Lung COVID study. What is the Lung COVID study all about? So when we are talking about the Lung COVID study, we are looking at investigating or understanding how immune cells within the site of infection. So in this case, we see that COVID mostly, it's a respiratory tract infection. So it affects the nose and also the lungs. So it's the nose is the site of entry and the lung is the site of infection. So we want to understand how these immune cells or these white blood cells within the site of infection are protecting us against COVID-19. We see that within the Malawian population, unlike the Western world, we did not, although people were infected, majority of the people were infected with SARS-CoV-2, but it wasn't as severe as the Western world. So we want to understand how the Malawian population is, how the immune cells within the Malawian population are able to protect us against COVID-19. And when we're looking at the individuals who we're focusing on, they can be people who have been vaccinated or they did not receive the SARS-CoV-2 vaccination. And also, we, as one of the objectives, we are trying to also understand how HIV is impacting these immune cells in the site of infection. So what is HIV also is possibly affecting or impacting these immune cells. So we are recruiting individuals who have who are infected with HIV or people who are living with HIV and also individuals who are HIV uninfected. Thank you.
All right, so maybe people out there may be asking, why are we talking about COVID-19 now? Do we still have COVID-19? We still have COVID-19, although it's less severe. Less people are being hospitalized. So, but then the disease is still there. And also because it is a respiratory infection, this virus can actually mutate, or it can change configuration and lead to possibly even another respiratory tract infection. So by understanding how COVID-19 works, in case we have another respiratory tract infection, we can be able to deal better with it in the future. So who can and cannot take part in the study? Mainly we're focusing on adults, those aged between 18 to 65. We want people who are living with HIV and have been on ART for more than a year, and those who are positive and have been on ART for 1 week or they have never been on ART, and those people who are HIV negative. We also want those individuals who have been infected with the coronavirus, and we want those who have been vaccinated. They can be either vaccinated or not vaccinated. We want all that. And the other thing is we want those who have access to a mobile phone, because we'll be communicating using their phones. So we are excluding those who have had TB in the past 1 year, those who are pregnant or we are suspecting them to be pregnant, those who have respiratory tract infections like asthma, or those who have comorbidities like diabetes or high blood pressure. We are also excluding those who have tested COVID-19 positive on the screening day, and those who are not able to give us consent, we will not allow them to enter into the study. All right, maybe is there any specific reason why you're targeting people from the age of the ages between 18 to 65? Mainly is because when we look at COVID, that was the age band that was mostly affected. So as I've already indicated that we want those who have had an infection before, so that's the age band that was mostly highly affected. Yeah. And also the procedure that we actually carry out, which is bronchoscopy. In this case, we are taking the cells from the lungs. It's quite invasive. So looking at someone who is below the age of, let's say it's a child or it's an elderly, this will be quite invasive for them, or that they might not, it might cause discomfort as compared to more like at the ages of 18 to 65. So we consider individuals who are 18 to at least 65 to be strong enough to actually go ahead with the procedure of bronchoscopy. And we'll also be doing endoscopy, which in this case we're putting a tube down to the gut, so that is the stomach area. And we want people who can actually go ahead with this procedure. So when we're looking at someone who is very elderly, it might actually lead to other complications, health complications. So that's why we're looking at that age range. All right, so where is the study taking place? The study is taking place at Queen Elizabeth Central Hospital in 2B. The ward is called 2B. But then people are supposed to go through the gateway clinic. That's the entry point where they will be screened. Once they have undergone the screening and they are eligible, we'll take them to the Queen Elizabeth Central Hospital, Ward 2B. All right, so there are so many studies happening at Malawi Liverpool Welcome Program. What is so unique about this study? This study is a longitudinal study. It will take place for 3 years, but then participants will be followed up for 2 years. And we are engaging communities communities as part of sensitization through community leaders, chiefs, or even market leaders. That's how we are going about it. So what activities have you done so far? So far we have done community engagement. We have gone through various health centers. We are targeting 6 health centers. That's Chilomoni, Ndilande, Bangwe, Zingwangwa, Gateway, just to mention a few.
And in these health centers, we've met the health workers who help us to spread the weight on the study, and we've also met the chiefs, as I already mentioned, and we started recruitment in January. So far, we have good numbers, and we haven't met any challenges. Sure. All right, so for those people interested in participating in this study, how can they join? For one to join, after getting the information through maybe their peers or through their leaders or our health personnel, they can come to Gateway. Since Gateway is our entry point, there is a building for Malawi Liverpool Welcome Trust. It's a new building. They can go there, ask for lung COVID study. They'll be welcomed by our nurses, and everything will be explained to them. And after screening them, and if they are eligible for the study, then we'll proceed with the whole process. All right, so maybe before we go, is there anything else you would like to share with the public about the study? So the information that we will get from the study, the findings, they'll help us to inform policy, and also in the future possibly help us in coming up with mucosal targeted vaccines. In this case, I mean vaccines that are taken through the nose and not through being injected on the arm, because if SARS-CoV-2, which is a respiratory tract infection, is affecting it enters through the nose and it affects the lungs, we should be able to take a vaccine that is targeting that site where the virus actually enters through, so that it is more effective, unlike taking the vaccine through the systemic circulation. So that is some of the things that we aim at achieving in the future, and also just the findings as we go along the study, maybe to help us to change, inform policy on our findings with regards to COVID-19. Thank you. All right, Dorothy and Gloria, it was nice having you in the studio today. Thank you. That was Dorothy Kazembe and of course Gloria Kapira, both from Malawi Liverpool Welcome Program, telling us more about the lung COVID study. Emerging Insights continues. Stay tuned. Tikupitirira ndi program ya Emerging Insights imene lero tikuona kafukufuku oona nkhani yokhudzana ndi chitetezo mapapu ku nthenda ya COVID kapena kuti lung COVID pa Chingerezi. Pano takutengera ndithu ku Gateway imene kafukufuku amene akuchitikira, ndipo ndili ndi mmodzi mwa anthu amene ndithu akutenga nawo mbali amakafukufuku amene tifuna timve kuchokera kwa iwowa zokhudzana ndithu ndi chimene chidawapangitsa kuti alowe mukafukufuku amene, komanso kuti mwina adamva kuti ndi zina zambiri. Takhala pomwepo. Takulandirani. Sikumwambiri. Choyambirira tikudziweni dzina. Ine zina langa ndi James Mbupa. James, mukuchokera kuti mzinda wa Blantyre? Ndikuchokera kumanyowa. Kumanyowa. Mwina inuyo za kafukufuku amene ndithu wa lung COVID munamvera kuti? Kafukufuku amene wa lung COVID ndinamverapo ma virus akunena. Ndi mutamva mwina za kafukufuku amene chimene chinakupatsani ndithu chikoka komanso chimene chinakupangitsani kuti mulowe nawo makafukufuku amene chinali chani? Chinandipangitsa kuti ndiwo mukafukufuku amene chinali choti nthawi imene COVID-19 anafala iye ina ndandiphuza ku nthenda imeneyo. Tatiuzeni ndithu mwina ulendo wanu mwapanga chisankho chimene chimabwera kuno, adakulandirani bwanji, zinayenda motani? Chisankho chimenechi anandilandira bwino, moti panalibe chifukwa china chilichonse chimene ndinaona mwayi wa anthu ngati amene wawo. Munalowa liti kafukufuku amene? Ndikati kuti ndinalowa pakanthawi.
mwina chiyambire ni nthawi imeneyo anthu ena amatokhala mwina ndi mantha kapena zikhulupiriro zosiyanasiyana makomo zokhudzana ndi kutenga mbali mukafukufuku inu makumanako ndi vuto nali lonse chiyambire ni kafukufuku ameneyo ine chakunamizheni panopa ndikunenesa kwa Malawi kuti china kumane ndikutanire lonse lokhuza kafukufuku ameneyi mwina kupatula kuti inuyonse munakubane ndi vuto mungawalimbikitse bwanji anthu amene akutiona pano zotenga nawo komanso zaubwino otenga nawo mbali mukafukufuku osiyanasiyana za umoyo ine kuwalimbikitsa kwanga nkoti asamvere zonena za anthu akuyenera kufika kumalo akafukufuku amene ali olandiridwa muchina chilichonse yetu tathokoza kwambiri akukhala nafe program imeneyi lero ziko amene wandithu ndi mmodzi mwa anthu amene akutenga nawo mbali mukafukufuku amene ona nkhani yokhudzana ndithu ndi chitetezo mapapo ku nthenda ya COVID-19 kamena kuti long COVID pa Chingerezi ndiye ayikamaliza kucheza ndi iwowa kumva mbali yawo ngati mtenga mbali tikufunanso ndithu ticheze ndi ena mwa adindo amene ali kuno amene ndithu akugwira nawo ntchito imene kuti angotifotokozera kwambiri tingokhala ndi chithunzithunzi cha ntchito imene ikuchitika kuno. Titamva kuchokera kwa mmodzi mwa atenga mbali mukafukufuku ameneyo tatiya ndithu aticheze ndi akatswiri aza science kuchokera ku bungwe la Malawi Liverpool Walk Program amene ndithu ndi mmodzi mwa adindo amene akuthandizira mukafukufuku ameneyo kuno ku Gateway. Takulandirani. Choyambirira tikudziweni dzina komanso udindo wanu. Dzina langa ndi Kali Sikusakala ndine namwino wanza kafukufuku mukafukufuku amene wa long COVID Malawi Liverpool Walk Program. Mwina akusakala tanguti patsani mwina chithunzithunzi mu nthawi yochepa ya zinthu zimene zimachitika anthu akakupezani kuno ku Gateway kuti akudzaliwa nawo mukafukufuku ameneyo. Anthu akatipeza kuno timalandira mwansangala ndikuwapatsa malo kuti akhale timafotokoza timazipanga introduce toka kuti ndife ndani kuti adziwe kuti akulankhula ndi ndani. Akafika timafunsa kuti akufuna akafukufuku wanji chifukwa choti kumalo kuli akafukufuku ambiri amene akuchitika. Akakhala kuti akufuna akafukufuku wathu timafunsabe kuti adziwa bwanji apa kwa ndani chifukwa choti uthenga wa kafukufuku tinawuponya madera osiyanasiyana kudzera madindo amene amayang'anira madera mwathu komanso ma radio ndi timafunsa akafotokoza then timapatsa tsamba lotenga nawo chilolezo kuti awerenge athe kumvetsetsa apange chiganizo pa yokha. Timapemphanso kuti atipatse buku lawo la kuchipatala kuti tithe kuona komanso timafunsa mafunso kuti tione ngati ali ndi zoyenerezadi kuti akhoza kutenga nawo mbali mukafukufuku ameneyi. Akamaliza kuwerenga tsamba lawo tenga nawo mbali mukafukufuku lija timakhala nawonso pansi limodzi kuwunikirana malo onse kuti tionetsetse kuti amvetsetsadi tsamba lija aliwerenga. Timauzanso ngati ali ndi mafunso atifunse kuti tithe kuwafotokozera bwinobwino zokhudzana kafukufuku wathu athe kupanga chiganizo pa yokha. Akamaliza ngati apanga chiganizo cholowa nawo mbali chotenga nawo mbali mukafukufuku ameneyi amasayina pepala lotenga nawo mbali mukafukufuku. Iwo amasayina gawo lawo ifenso timasayina gawo lathu. Mapepala awo amakhalapo awiri lina amatenga lina limatsala ndi ife. Mwina ina kumafunsa kuno nanga mumapatsiranji ndithu tsamba limene loti asayine pepala lotenga chilolezo choti alowe nawo mukafukufuku pamene iwo abwera okha akupezani bwanji simmango kuti basi mwatipeza chabwino tiyendekayambe boni chifukwa chani pamafunikira ndithu mapepala amenewa wotenga chilolezo kudzera mpepala. Mapepala amenewa amafunikira ndithu kuti iwonso atenge akhale nawo lawo ngati mboni kumboni kwa iwo kuti anatengadi mbali mwakufuna kwawo komanso kuti mwina akakhala pansi ku nyumba akathe kuwerenganso bwinobwino mwina nkutheka anawerenga mwaphuma sanamvetse chifukwa kafukufuku amakhala kuti akupitirirabe. Ndi timafuna kuti azikatha ngati mwina pena ayiwala azikatha kukumbutsira kuwerenga bwinobwino kuti ngati mwina ali maganizo ofuna kusintha akhoza kukhala omasuka kutero chifukwa chokuti timafotokozera kuti siwokakamiza kafukufuku ali ndi ufulu akhoza kusiya pa nthawi imene iliyonse imene akufuna olo atayamba kale kulowa nawo mbali mukafukufuku kutenga nawo mbali mukafukufuku atha kusiya panjira. Ndi timapatsa kuti akati azikatha kuwerenganso kukumbutsira ndithu komanso mwina ndikuwafotokozera anthu ena amene akuona kuti zikhoza kuwapindulira atatenga nawo mbali mukafukufuku.
chabwino zatheka zimenezo aloano mukachipinda kamene niwo mumatenga ndithu zimene mukufuna kuti mutenge muyeze kumene kuti mmatenga chani zimayenda motani kumeneko timatenga zoyeza zosiyanasiyana timatenga tsiku loyamba timatenga magazi amene timakayeza kuti tione kuchuluka kwa magazi komanso tione ngati ali ndi vuto lokuti mwina akakhala kuti achekeka kayakhulika kuti magazi amangotuluka osagwirana komanso timakatenga zoyeza timakayeza mphuno mmene timakayeza covid so tsiku loyambali tikatenga zoyeza zimenezo timafotokozera iwo atenga mbali yathu kunena kuti tiayimbira foni kwawo zotsatira maka za covid-19 zomwe timakhala kuti zimene zikutipangisa kuti iwo tsiku lotsatiralo abwere chifukwa pafupi kwathu sitikutenga anthu amene ali ndi covid pa nthawi imeneyi ndiye tikafotokozera timawuza kuti tikuyimbirani foni zotsatira zikatuluka zotsatira zija zikatuluka timayimbira foni kuwadziwitsa kupanga za programu za tsiku lotsatira kuti abwere izatenge zoyeza zina so pano tsiku lachiwiri timatenga magazi komanso timatenga zoyeza za mphuno timawunikanso mmapapo procedure imene imachedwa kuti bronchoscopy tikamaliza kutenga zoyeza zimene tsiku lachitatuli timawawuza kuti pakatha masiku awiri abwerenso kuti adokotala aone kuti mmene tinatenga zoyeza zija akupeza bwanji komano tsiku loyambali likakhala kuti zoyeza zakuti tapeza ndi covid-19 timawuza kuti adikire kaye kunyumba pa masiku 10 akatha masiku 10 kadali ndi chinthu chofuna kutenganso mbali pafufuku abwerenso ndekuti tizayezaso ndithu kusonyeza kuti kwa munthu amene alibe nthenda imene ya covid-19 zonsezi zoyeza zonsezi zotsatira zake zimatuluka mu nthawi ya masiku angati nganene kuti 24 hours 24 hours chabwino tathokoza kwambiri kukhala pa program imeneyi zikoma ndi pamtsiriziro pa program yathu ya Emerging Insights lero timakambirana zambiri zokhudzana ndi kafukufuku wa long covid kumene tamva kuchokera ndithu kwa akatswiri za science eni yake kuchokera ku bungwe imeneyi la Malawi Liverpool Outcome Program MLW komanso ndithu atenga mbali amene akutenga nawo gawo mukafukufuku ameneyu wa long covid koma tisanachoke pano yayi timakhaza ndithu ndi chinthu china chotsiriza chosangalatsa chimene chimapita kwa inu amene mukuonera tsiku lalero program Emerging Insights limeneli ndi funso limene inuyo mukaliyankha molondola mumachulukitsa mwayi wanu wopata t-shirt yokongola kwambiri ya Emerging Insights kuchokera ku bungwe la MLW funso lathu tsiku lalero nali tchulani zinthu zitatu zimene zimamuyenereza munthu kutenga nawo mbali mukafukufuku wa long covid ndibwerezanso tchulani zinthu zitatu zimene zimamuyenereza munthu kutenga nawo mbali mukafukufuku wa long covid ngati niyo ndithu mukudziwa yankho lolondola kufunso limeneli tiwuzeni dzina lanu ngati muli amuna kapena akazi mukatero ndithu yankhani funso lanu osayiwala kuyikapo postal address yanu ndi kutumiza yankho lanu ku nambala zimene mukuziona pa television yanuyo kufika meti kumaninso ine ndi Chisomo Chihana mwakoma nonse. Titafika pa bed bridge amati tonse tidusire timati kung'ona. Aida ankakakamizidwa kugona ndi transporter
pa ulendo wamadulira opita mdziko la South Africa. Kenako anatiuza kuti sitimachoka tisanapange nsembe. Ndinafunsa kuti nsembe yanji, akuti ife timayenera tipite kumanda tikasese. Komanso timakagona konko tipembeze. Ulendo omwewo timakhala odandaula kwambiri kumva kuti anthu akuchitidwa zipongwe zosiyanasiyana pomwe akupita mayiko akunja. It's about time. Sound check.